Rhwyfo. Pan dwi'n meddwl am y gamp, dwi'n dychmygu llynnoedd gwastad, pinsent yr edgref, medala aur gemau Olympaidd. Ond mae yna fwy nag un math o rwyfo, ac dwi'n dod yma i glwb rwyfo Porthmadog i ddysgu mwy am rwyfo môr. Ac yma yng Nghesail Eryri, cychod Celtaidd sy'n cael ei defnyddio i frwydro'r elfenna hegar ar y moroedd mawr. A mae'r clwb sydd wedi bodoli ers 15 mlynedd yn paratoi at un o heriau mwyaf eithafol y gamp, y Sialens Geltaidd. Mae hwnna'n mynd o Aclo yn County Wicklow yn Iwerddon i Aberystwyth. Felly mae o'n 90 o nautical miles rwy'n wneud, rhyw 100 milltir fel fysa chi'n cerdded. Mae'r ras yn mynd i gymryd rhwng 25 awr a 15 awr dibynnu ar sut fydd yr môr yn trini. Yn anffodus, cafodd y ras ei ohirio llynedd oherwydd y tywydd. Er hynny, mae sawl aelod o'r tîm wedi cwblhau y her yn y gorffennol, gan gynnwys Richard Ahern. Oedd hi dipyn o brofiad, darin ni gychwyn o dda, ond athon ni, mi gododd y tywydd a mi gymoedd o lot mwy amser yn ganol nag oeddwn ni'n disgwyl. Rhyw 20 tonne am diwrnod cyfa allan ar y môr. I fi di na mae'n swndio'n hwyl, de, ond be nes ti fwy'n amdano fo i neu chdi isio neud o eto? Mae o'n challenge, a mae rwy'n yn gorfod pwysio hun. Ac mae sawl elfen y gallwch fwynhau efo'r tîm. Jyst o ochr fwy social ohono fe, mae pawb yn gwneud yn dda mor dda fe gilydd. A mae pawb yn enjoyo beth wneud allan o'r rhwyfo a gweld cymaint o pobl gwahanol, clybs gwahanol, dyn ni'n trefeilio dipyn o bob man dros y glosod gwlad i gyd. Mae yna bob oedran yn rhwyfo yma, o 16 oed i dros 70, a mae yna amrywiaeth fawr o bobl sydd yn y clwb. Ond y daith i Iwerddon sy'n nesa, a mi fyddwch yn falch i glywed does dim angen i'r 4 aelod sydd ar y gwch dynnu'r rhwyfa am y cyfnod cyfan. Mi fydd yna 12 ar bob tîm. Fydd bob criw fydden nhw'n rhwyfo am ryw awr, a wedyn fydden nhw'n newid i cwch fawr hwylio, a fydd y criw arall yn dod yn ffres ar y gwch. Gorfforol, dwi'n meddwl, da ni wedi bod yn mynd allan cyn gymaint o weithiau. Mae hwnna'n iawn, ond dwi'n meddwl seicolegol, mae hwnna illa. Dwi'n meddwl ar y pryd, mae hwnna'n mynd i hitio faint mor anodd fydd o, dwi'n meddwl. Bydd modd cadw golwg byw ar sut mae'r ras yn datblygu ar wefan Celtic Challenge. Rhaid gweld sy'n gyflwyr sydd ar y tîm felly, i'r môr â ni. Ond be ydy'r gyfrinach mawr? Oedden ni eisiau pawb mynd i fewn ag allan ar yr un amser. Mae'n bwysig bod pawb yn neud hynna neu fel arall. Fydd y cwch ddim yn mynd yn syth. Felly mae rhaid iddyn nhw wneud yn siŵr bod nhw'n gwrando, a mae rhaid i fi wneud yn siŵr bod fi'n darllen o dŵr ar gwynt y ffordd iawn hefyd. Mae'n hardd, da ni mor lwcus, de. Yn cael rhwyfo. Mewn ardal mor hardd o hyn. Mae yna 80 milltir arall i fynd. Dwi'n gwybod fe yna bosibilwydd mawr bod o'n mynd i fod yn rough, di wneud o blaen. Da ni jyst yn mynd i gorfod wneud be fydra ni wneud. Gobeithio mo gora. Mae yna hyd gyfle i rywun ymuno ni. Mae yna bobl newydd yn cychwyn trwy'r ha wan. Jyst cysylltu â'r clwb, a wedyn, fel dwi'n dweud, bob nos Fawrth, mae yna cyfle i bobl mynd allan i drio i weld os dyn nhw eisiau cario ymlaen y fideo.